Rah nam rah burom u Khynroo Alexander Lyngdoh ya ka Ri Jaintia, ya ka jylla Meghalaya wa ya ka ri hi waroh kawi. Lyngba kani ka khubor, i kam ki nongthong chnong ka jylla Meghalaya, khamtam eh ka Ri Jaintia, dap i da i kmen wei sñiaw sarong wa da yoh u Alexander Lyngdoh, u khynnah wa dang 26 snem i rta, wow rah ya ka nam jop ha ka Asian Arm Wrestling Championship 2023 ha Dubai. U Alexander Lyngdoh toh u khon ka Kong Elbina Lyngdoh wa u khon u Late Bahadur Dkhar, wa chong wa sah ha ka chnong Namdong, ka chnong kawa hap hapoh West Jaintia Hills District. U Alexander Lyngdoh em ki soo ngut chipayu wei u man u wa soo, wei jooh kreh furniture u ha New Hill, Jowai. Kamtæ i na ka liang u Ri Jaintia News, kitbok kitrwiang i ya o, yow yoh u ya ka met kawa chait wa khiah, yow nang ye chooh chooh u kreh chitom, wei yow luti i wow nang ye chooh chooh u rah nam rah burom ya ka chnong ka thaw yong i, wa ya ka jylla hi waroh kawi. Kamtæ kyrpad i ya ki nongchong chnong ka Ri Jaintia wa maya yong i, wow sñiawbha ki u kyrchaan ya o, wei khamtam eh kyrpad i ya ka sorkar jylla yong i wow sñiawbha ko u e ya i kyrchaan wa pura ya uni u khynroo, khnang yow ye chooh chooh u wanrah burom ya ka district, ya ka jylla Meghalaya, khamtam eh ya ka ri hi waroh kawi. Ya ki khubor kiwa man ka sngi, sñiawbha u like, wow subscribe ya u Ri Jaintia News. Khublei chibun.